dame i gospodo, poštovani poslanici javne reči, prisustvovaću te svečanom činu potpisivanja sporazuma o uspostavljanju saradnje između grada Subotice i grada Bresta iz Rusije. Faktički, ovaj projekat smo dosta dugo pripremali, radili smo njemu intenzivno za dve godine i ovo će biti prvi sporazum koji se potpisuje u pravnom formalnom smislu perfektno, imamo sve saglasnosti nadležnih republičkih organa, imamo sve odluke što se tiče i naših organa na nivou grada. Ja bi na početku pozdravio gospodina ambasadora, gospodina Vladimira Čuševa, koji je u mnogome doprineo tome da smo mi danas ovdje sa mojim kolegom Aleksandrom Rogačukom, gradonačelnikom Bresta, i koji je na neki način pomogao ovoj našoj uspostavljenoj saradnji. Isto tako mi je veoma drago da je danas kod nas u poseti delegacije grada Bresta na čelu sa gospodinom gradonačelnikom Aleksandrom Rogačukom i da ćemo ovoj svečanoj prilici potpisati ovaj sporazum o uspostavljenoj saradnji. Uspostavljamo saradnju sa jednim gradom koji ima jednu veoma dugu istoriju, koje ima jednu tradiciju, druge strane sa kojim imamo dosta zajedničko, prvenstvo u tome što su i oni i pogranični grad i otprilike smo, oni su nešto veći od nas, ali smo otprilike gradovi koji su srednje veličine u svojim državama. Na nama će biti u budućnosti i nas na gradonačelnicima da ovu saradnju koju mi sada na neki način uspostavljamo i gdje polažemo temelje saradnje da zaista ožive i da ga stave na nivo koji zaslužuje dva grada, jer smatram i gospodin Rogačuk i ja imamo zaista mnogo mogućnosti i prostora za jednu kvalitetnu saradnju između dva grada, za jednu kvalitetnu saradnju između naših javnih preduzeća ustanova, a posebno oblasti privrede možemo učiniti mnogo da se ta saradnja pretvori i u jednu listu ekonomskog benefita za naše preduzetnike i privrednike. To je na neki način cilj, grad Subotica će u buduće da gleda da tu saradnju zaista podiže na što viši nivo. Mislim da imamo mnogo toga da radimo i kolega Rogačuk i ja, isto tako i predsjednik skupštine i predsjednik skupštine grada u Brestu, a naravno uvek će nam biti preko potrebna pomoći ambasade Belorusije koja je do sada bila zaista na izuzetnu nivou. Poštovani gospodine gradonačelniče, уважаемый господин мэр города Бреста, дорогие господине председниче скупштине града Суботица, поставлены дамы и господа, наравно, за меня, как за амбассадора, дирлив тренуток, да еще два града из Србии и Белоруссии подписывают споразум о партнерским, о братимским везам и сарадни. На таков начин заокружуємо ми подписывание низа споразума всех наших центра области в Беларуси, то есть 6 найкрупнейших городов, которые сваки от них, значит, центр одного региона в Беларуси. Сада е веч повезане и Минск, и Белград, и Краево, и Гродно, Крагојовец и Могилев, Витебск и Ниш, Гомер и Нови Сад, и хвала Богу, стигли су на ови ниво подписывания и градове Брест и Суботица. Наравно да је за нас, после того да је дирлив тренуток, још и значајан момент да ми успоставимо директну сарадњу између два крупних града у наших две пријатељских земље, и политички диалог, и економски, и трговински односи су у успону. Радимо пуно на томе да проналазимо неке нове додјене тачке и у томе директна сарадња, међу регионална сарадња је веома битна да даја и свој добринос и да допуни сарадњу централну. Значи, наша дипломатија, званична дипломатија, то је дипломатија сарадњи, мира, пријателства, kao što je i Srbija zauzima isto takav stav. I grad Subotica i grad Brest imaju druge svoje, naravno, neke spiskove grada u povratima, a sada mogu
i između sobom da ostvaruju saradnju na obostranu korist i u oblasti privrede, i u oblasti kulturi, obrazovanja, sporta. Nadam se da će biti više kontakata, a ovdje je najmanje, što se tiče logistike, najmanja distancija, znači samo nekih 1000 km između dva grada, u to vrijeme kao što je među dvije prestanice naših zemalja, 1500. Tako da mogu da stignu lako kad postoji želja, a vidim da je želja postoji. Tako da ja bih zahvalio na razumijevanju, znači jednom i drugom gradonačelniku, i da njima čestitam ovi važni događaj u istoriji bilateralnih odnosa Belorusije i Srbije. Hvala. Uvaženi gospodin Pasov, gospodin mer, председатель Думы, сегодня большое событие в истории тысячелетнего города Бреста. Мы сегодня оформляем наши дружественные побратимские отношения с замечательным, красивым городом Субботицем. Мы шли несколько лет к этому событию. И я не сомневаюсь, что итогом сегодняшнего события станет дальнейшее укрепление наших отношений. Не сумнем, да, что наша связь да се развие. Эти отношения будут разноплановые. Многие отношения будут быть на различных планах, на различных смерах. И в культурной жизни. И что се тиче культуры. И в спорте. И конечно, в экономике. И, наверно, в экономии. Пользуясь случаем, уже сейчас на правах побратима приглашаю всех присутствующих здесь представителей Бреста, общественности, к нам в гости в Белоруссию, в город Брест. Користим прилику, да позовем представники штамбе, да дойдем к нас в посету в Брест. Глубоко уверен, что наши отношения ждет хорошее будущее. Глубоко сам уверен, да, наши страны очекивают лепо будущность. С залогом этому те теплые чувства, которые питает белорусский народ к народу Сербии. О том сведучи топлый относ, топлый относ белорусского народа прямо народу Сербии. Спасибо. Хвала вам. Дамы и господа, поштовани амбасадор Чушев, користим прилику да се захвалим пре свега амбасадору Чушеву, на чију иницијативу смо пре више од две године започели процедуру добијања сагласности за братимљење са белоруским градом Брест. Захвалјући чију иницијативи смо данас овде и потписујемо споразум о партнерским односима. Захвалјујем се градоначелнику града Брест и привредне делегацији из града. Već prvog dana siguran sam, posle preliminarnih razgovora, da ćemo naći zajednički interes za dugoročnu saradnju u obostranom interesu. Naravno, grad Subotica je otvoren za saradnju, nadamo se u budućnosti dugoj i kvalitetnoj saradnji. Hvala. Imala bih pitanje za njegovu ekscelenciju ambasadora Čuševa, kao i za dvojicu gradonačelnika. Pomenuli ste eventualno privrednu saradnju. Na kojim segmentima privrede se očekuje najintenzivnija saradnja u budućnosti? Hvala na pitanju. Naravno, danas je, da kažem, samo početak. Možda još nismo pronašli svi pravci moguće saradnje, ali ipak, sa obzirom na logistiku, da je grad Brest i grad Subotica, oni su na granici sa Europskom unijom, kao što je Brest sa Poljskom, a Subotica sa nekolikom zemljama Europske unije. I ovdje postoji možda i neka saradnja u ovom smjeru, da nešto kupujemo i prodajemo, znači to je trgovina, druga vrsta saradnje koju mi očekujemo. Naravno da je moguće
и инвестиции, и заедничка производня, например, неких наших предусечек с субботичким предусечком, то в смыслу, значит, заедничких проектов, надо все, да, чтобы и некие научные, и технологические достигнуть у току сарадне. То современная или, так скажем, модерна сфера сарадне, новые технологии, ноу-хау некие, кое би могли да позаимимо овде. Веч смо некие, чуло сам да наша делегация веч посетила, а предстоје још данас и посета и привредне комори, а веч и посечене некие предузеча у Суботици и веч има неког заинтересовања, а о томе још пар речи да каже уважене господине градоначелнике. Хвала. Ежегодно промышленность города Бреста производит продукции на 2 миллиарда долларов США в эквиваленте. Свалки Долгина, Брестка, Минусия производит рогу износу 2 миллиарда долларов. Град Брест. Только на промышленных предприятиях нашего города трудится 35 тысяч человек. Город Брест – это очень экономически развитый город. Здесь производится бытовая техника, продукция электроники, пищевая продукция и так далее. Я думаю, что мы найдем точки соприкосновения взаимовыгодные. Кроме этого, экономического аспекта наших отношений, город Брест является, Брестская крепость является одним из символов нашей общей победы в Великой Отечественной войне. Ежегодно только Брестскую крепость посещает более 600 тысяч организованных туристов. Около города Бреста находится крупнейший национальный парк Белешская пуща. Очень много других объектов, которые будут интересны представителям вашей страны. Имам много других элементов и объектов, которые будут занимливы за ваши, за люди из вашей земли. Я вижу взаимные туристические интересы. На том, я видим и взаимные туристические интересы. Ну и помимо этого, город Брест – это город культуры, город певцов, музыкантов, и мы с удовольствием будем обмениваться нашими творческими коллективами. Город Брест, Брест. Взаимодополняя наши национальные культуры. То есть у нас все получится. Все у нас получится в отношениях. Наилучшие, хвала.